الشهداء الصالحين أينما كانوا وحلت أرواح من مشارق الأرض ومغاربها بر وبرها، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام البخاري، ثم إلى أرواح الإمام القسطلاني، ثم إلى أرواح صاحب هذا المقام الجد عبد الله وزوجته الوالد أحمد خليل عبد الله، أصول وفروع أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، غفر الله لهم، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نور المبين حبيب رب العالمين، سيدنا مولانا وحبيبنا وشفيعنا ونور قلوبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Depan, Ainul. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه. باب تعاون المؤمنين, utawi iku bab tolong-tinolongane, tulung-tulungane, utawa tulung-tinolongane wong kang padha iman. Bab ini menjelaskan tentang anjuran untuk saling tolong-menolong bagi setiap orang-orang yang beriman. Tentunya tolong-menolong di dalam kebajikan, saling tolong-menolong di dalam melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayyib. Babu ta'awunil mu'minina, utawi iki ku bab nerangaken napa tulung-tinolongane pira-pira wong kang padha iman. Adapun dasar ayat dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman yang intinya saling membantu, saling tolong-menolong di dalam melakukan ketaatan, melakukan apa yang diperintah dan menjauhi apa yang dilarang. Sebetulnya ayat ini di asbabun nuzulnya adalah untuk orang-orang yang melakukan haji. Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Nèka ayatnya tentang ta'awun. Saling membantu di dalam melakukan kebaikan. Aslina asbabun nuzul untuk apa? Untuk orèng napa ngelakonin haji. Oh. An ta'tadu, bânnè anta. Anugerah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia mencari keridhaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wah. Wa ta'awanu, hendaklah kamu saling tolong-menolong di dalam kebajikan, wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Nèka ayat di dalam apa? Al-Qur'an. Ayatnya tentang ta'awun, saling membantu. Tayyib. An Abi Musa Al-Asy'ari, saking Sayyidina Abi Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu, muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah, anhu, saking Sayyidina Abi Musa Al-Asy'ari. Yaqulu, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, saking Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Innal mu'mina, satemmenna wong kang iman, lil mu'mini, maring wong kang iman liyane, iku kal bunyan, dene bangunan, yasyuddu, kang saling nguwataken, yasyuddu, kang saling nguwataken, apa ba'duhu, setengngae bunyan, ba'dhan, ing setengnga kang wenneh. Innal mu'mina, satemmenna wong kang iman, lil mu'mini, maring wong iman liya, iku kal bunyani, kaya dene bangunan, yasyuddu, kang nguwataken, apa ba'duhu, setengngae bunyan, ba'dhan, ing setengnga kang wenneh, wa syabbaka, lan napa niku ngapurancang. Tasybik niki sanèka. Memasukkan jari jemari ke jari jemari orang lain, syabbaka, tasybik. Niki sunnah nih. Wa syabbaka, lan napa niku ngapurancang sapa Kanjeng Nabi, menyilang jari jemari nika, menyilang, tasybik, menyilang jari-jari tangan, jari jemari, asabi'ahu, ing drijine, sinten niku, asabi'ahu, wa syabbaka lan napa niku, wa syabbaka lan napa niku ngapurancang utawa nyeketaken napa niku, asabi'ahu, ing drijine Gusti Kanjeng Nabi. Dari Sayyidina Musa Al-Asy'ari, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi washabihi wasallam bersabda, "Sesungguhnya orang-orang yang beriman terhadap orang yang beriman lainnya, innal mu'mina, sesungguhnya orang yang beriman, lil mu'mini, bagi orang beriman yang lainnya, kal bunyani, bagaikan satu bangunan yang satu sama lain saling menopang, saling menguatkan di antara satu yang lain. Yasyuddu ba'duhu ba'dha, dia akan menjadi kuat dengan ditopang dengan barang yang lain, bahan yang lain. Maka terciptalah bangunan yang kuat, bangunan yang bermanfaat. Yasyuddu ba'duhu ba'dha. Dia saling mengikat, saling memperkuat di antara satu yang lain. Wa syabbaka baina asabi'ihi, wa syabbaka baina asabi', atau wa syabbaka asabi'ahu, dan Nabi mentasybik tangannya, memberikan contoh seperti ini. Jika kalian bersatu, jika kalian saling menguatkan di antara satu yang lain seperti halnya bangunan, maka kamu akan kuat seperti ini. Ètarè' dâ' remma ta' bisa rèya. Tasybik. Tayyib. Dhâggi' hokomma tasybik nèka bâdâ dhibi'. Nèka Nabi dalam rangka memberikan contoh kekuatan daripada umat Islam nèka jika dia mau bersatu. Selama kita bercerai-berai, selama kita hanya mementingkan kelompok kita sendiri tanpa mementingkan dan memikirkan kepentingan-kepentingan agama, tidak akan terwujud persatuan dan kesatuan umat Islam. Oleh karenanya, seorang yang beriman kepada orang beriman yang lainnya, dia seperti bangunan. Jangan merasa karena tidak ada kontribusi terhadap agama sehingga kita menganggap remeh kepada orang lain. La, mungkin bâdâ sesuatu yang sangat kecil, tapi luar biasa menjadikan bangunan kuat. Apa contohnya? Pako. Adâ' pako ta' bisa bâdâ bangunan. Bâlândhâr sè rajâ nga' nèka tanpa bâdâ pako, ya ta' mungkin bersatu, ta' mungkin. Dhâddhi, fungsina pako walaupun kecil, tapi bisa merapatkan, bisa menyatukan di antara kayu-kayu yang besar. Bisa èpasang do-kudo, bisa pasang bâlândhâr. Hah? Mara sanèka bâdâ napa nyamana, bâdâ bahan-bahanna, ya. Bâdâ semmenna, bâdâ gampingnga, bâdâ pasir. Nèka tanpa ada satu saja yang berkurang daripada bahan bangunan, maka rapuh bangunan nèka. Ah, ta' bisa kuat nèka bangunan. Bisana kuat bangunan nèka karena mereka saling menopang. Mereka saling membutuhkan, saling memperkuat hubungan, maka terciptalah bangunan yang kuat, terciptalah ukhuwah Islamiyah, terciptalah, ya, Islam nèka bakal tentrem, bakal kuat. Mon ta' sanèka ta' bisa. Anèka è zamanna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ampon memberikan, napa nyamana, memberikan satu contoh kekuatan Islam nèka nga' bangunan. Sebagaimana saudara orang Islam tentu mempunyai kewajiban untuk saling menjaga saudaranya Muslim atau yang beriman yang lainnya dari hal-hal yang buruk, dari hal-hal yang tidak kita inginkan. Bukan hanya yang berbahaya kepada dirinya sendiri, bahkan lebih penting menjaga saudara kita seiman, menjaga mereka tadi itu daripada sesuatu yang membahayakan kelak di akhirat. Sampèyan mon ajâgâ tatangghâ polana lapar èberri' ngakan. Nèka kewajiban kita nèka, saling membantu, saling memperkuat. Nèka di antarana ta'awun nèka. Mon ajâgâ abâ' tako' kelaparan, ajâgâ abâ' tako' matè, la terros ajâgâ orèng jhâ' sampè' maso' naraka, nèka lebbi wajib nèka. Hah? Ajâgâ orèng tako' sakè', tako' berbahaya, ya, saling membantu, bâdâ orèng sakè' èbantu. Tako' matè. Padahal sampèyan mampu aberri' obhât, sampèyan ta' mèrè obhât. Lah terros dâ' remma kita membantu mereka untuk taat kepada Allah agar supaya masuk ke dalam surga, jauh daripada api neraka, itu jauh lebih wajib, lebih ditekankan bagi umat Islam. Mangkana mon bâdâ orèng madâteng bhârâng sè nè-bennè, bâdâ ulama sè maènga, nyocot, lè' li-bâli, iyâ dâ' iyâ rèya, iyâ jâgâ ka sowarghâ. Malè salamet dâri apoy naraka. Oh, cè' nyocot ta' padâ bi' laèn ajiyâ. Cè' nget-nengnget ta', lho, nèka bab ta'awun nèka. La membantu orèng sè sakè' bi' ghânjhârânna rajâ kok. Membantu orèng sè kelaparan nèka ècatet ghânjhârân sè sanget rajâ. La terros membantu orèng maso' sowarghâ. Bânnè abâ' rè marasa dhâddhi orèng sè ahli sowarghâ. Coma padâ patang ajâgâ, patang ajâgâ nèka èkoca' ta'awun, saling membantu di dalam kebaikan, jangan saling membantu dalam keburukan. Nah, nèka sementara nèka kan cuma membantu, mengurusi, memperhatikan secara zahir, secara, napa, kehidupan yang membahayakan kepada fisik, yang sifatnya hanya sementara fisik nèka. Mungkin sakè' bisa sehat, lapar bisa kenyang. Yang sifatnya hanya duniawi. Dunia yang hanya sifatnya sementara. Sementara kita saling membantu di kehidupan yang kekal abadi akhirat. Nah, kan lebih penting, nah, termasuk kita dianjurkan untuk saling menasehati. "Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr." Saling menasehati perkara yang hak. Ha, nèka adalah bentuk ta'awun, bentuk saling membantu di antara umat Islam, sehingga terjadilah, berdirilah satu bangunan yang kokoh, yang kuat, yang bermanfaat, yang akan mendapatkan, kita akan mendapatkan keteduhan, kenyamanan daripada bangunan tersebut. Yashuddu ba'duhu ba'dan. Nah, nèka jhâ' dâ' tarètanna bhâi ta' sanèka polè dâ' orèng Islam laèn. Ya, kabângalan, Pak, sampèyan. Tarètanna kamoso kèya. Taib. Nasehat, ngenasehati orèng, nèka termasuk bentuk ta'awun nèka. Ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Membantu orang untuk melakukan ketakwaan, membantu orang untuk berbuat kebaikan, 'alal birri, kebaikan, wat taqwa, dan ketakwaan. Nèka èparènta è dâlem Al-Qur'an. Bahkan nèka termasuk ketika seseorang hamba yang dicintai di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dia Tanda-tandanya adalah mencintai Allah dengan cara mencintai hamba-hamba Allah. Bâlin polè. Ciri-ciri orang yang cinta kepada Allah, dia mencintai hamba-hamba Allah karena Allah. Arapa ma' nolong jârèya? Arèya polana hambana Ghustè Allah. Arèya kabulâna Ghustè Allah sè wajib ètolong, wajib èbhânto. Nèka tandhâna orèng cinta ka Ghustè Allah. Lah, terros membantu secara fisik, bhâdhân èbhânto, sè sakè' èbhânto, sè lapar èbhânto, sè memerlukan bantuan kita bantu. Lah, terros membantu ketakwaan. Membantu di dalam kebaikan. Apakah ta' jhâ' lebih manfaat, lebih rajâ, lebih molja daripada membantu duniawi daripada akhirat? Nèka termasuk napa? Tandhâ-tandhâ. Imam Hasan Al-Basri beliau mengatakan, "Inna ahabba ibadillahi ilallah alladzina yuhibbunallaha ila ibadih." Sesungguhnya hamba yang dicintai di sisi Allah adalah yang mencintai Allah dengan cara mencintai hamba-hamba Allah. Bânnè cinta dâ' rèng binè'. Cintai aku karena Allah, mon dâ' rèng binè' rè, oh, la jhâ' omong, la jhâ' abhânta kèng jâ. Makalowar jurus saja. "Wa yas'auna fil ardi bin nasihah," kata beliau. Imam Hasan Al-Basri, hamba yang dicintai oleh Allah, dia mencintai hamba-hamba Allah. Dan dia, "Wa yamshuna wa yas'auna fil ardi bin nasihah," dia berjalan di atas bumi bin nasihah. Dia selalu bernasehat. Bânnè yas'auna ilal udwan, dia berjalan mengadu domba, mencerai-beraikan kekuatan umat Islam, èpatokar dinna', èyaddhu è dissa', macem-macem modussa. Golongan potè èpabâji' dâ' golongan biru, golongan biru èpabâji' dâ' golongan potè. Bâdâ orèng-orèng sè pajhât yas'auna fil ardi bi ghairi nasihah, yakni bil udwan. Mereka berjalan di atas bumi dengan tujuan mencerai-beraikan kekuatan umat Islam. Bâdâ orèng nga' nèka, pajhât la ètugas bi' orèng kafir nga' nèka, atau orèng-orèng munafik. Polè-polè nasab, waduh, adâ' marèna. Tao sabu' tarebbu', mon pajhât sampèyan nèka bâdâ dârâna Kanjeng Nabi, ghu mestè katemmo neng akhèrat bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Èngghi. Molaè dârâ kaulâ bân panjhennengngan bâdâ dârâna Kanjeng Nabi, pastè paghi' katemmo neng akhèrat. Èngghi. Polè abâ' la èberri' kamoljâ'ân bi' Ghustè Allah aropa èlmo, korang molja èlmona. Ampon luar biasa nèka fadl minallah. Kautamaan dâri Ghustè Allah sè tiada tara ponan kamoljâ'ân èlmo nèka ponan. Luar biasa. La èolok Agus bi' orèng. Abâ' nèka la èolok Agus bi' orèng, ghi' ètambâ'na. Sapa? Gus Habib Muhibullah. Duh, cè' haja, cè' anona, lanjhâng ghâllu. Ceramah agama yang selanjutnya akan disampaikan oleh Kiai Haji Habib Agus Muhibullah. Kubu. Bânnya' ghâllu grimesen. Pon la èolok bhindhârâna pon cè' teppa'na, pon cè' saèna, pon molja ponan. Èngghi. Alhamdulillah, ya. Alhamdulillah. Sampèyan bânnè toronanna Kanjeng Nabi, ghulâ ompamana bânnè toronanna Kanjeng Nabi. Apakah ta' apolong? Apolong. Carana mencintai keluargana Ghustè Kanjeng Nabi. Baik. Dhâddhi nèka sesungguhnya hamba yang dicintai di sisi Allah adalah yang mencintai Allah melalui hamba-hambanya Allah. Dia tadi itu mencintai hamba-hambanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa yas'auna fil ardi bin nasihah." Dia banyak menasehati hamba-hamba Allah. Ngatèla' orèng sala, bâdâ orèng èentarè. Èpatoju', mon ana' èpatoju', mon tatangghâ èentarè, mon kanca lèbât WA. "Cah, kakè sala mabu' jâ, Cah. Cah, kakè sala nombo' togel jâ, Cah." Èpaènga', lho, nèka orèng sè palèng cinta ka Pangèranè. Semakin sampèyan sering maènga', noduwaghi sampèyan semakin cinta. Sampèyan dâ' ana' dâ' remma? Kaulâ nè sampè' terro ngarekkam, Pak. Kaulâ nè sampè' terro ngarekkam, terro ngoca', "Ojo' ngono nèka," dâ' ana' sè kèra ta' ngoca', ngarekkam. Mon èbitong mon pèng 100 kalè lebbi saarè, "Ojo' ngono, Ojo' ngono, ojo' ngono, ojo' ngono. Karep terro èrekkam, èsetel la terros. Malè ta' ngoca'. Sakèng serrèngnga ma' enga' ka ana'. Neggu' todi', ojo' nyekkel lading. Nyekkel rowa, ojo' nyekkel iki. En-maenan bhâreng sè abhâjâ, ojo' dhulânan iki. Entara dessa, ojo' marono. Terro ngarekkam ojo' rèya engko' dâlâ. Sakèng segghutta ma' enga', nuduwaghi jhâ' sampèyan cinta ana'. Amaènan indri mana? Dina arapa nyèng karo la indri ta' pa-apa. Bâji' sampèyan ka ana'. Sampèyan mon cinta dâ' binèna, bunuh diri, ajhâ', Lè', jhâ' bunuh diri, Lè'. Adâ' polè, ta' nemmo engko' nyarè kadhâ bâ'ân polè, Lè'. Pangèran ta' ghâbây polè kadhâ kakè. Arèya special edition kakè, la limited. Nuduwaghi jhâ' sampèyan cinta dâ' binèna. Engko' dina, engko' bunuh diri. Iyâ, ngèla, Lè', ngèla, Lè'. Engko' kèng cinta ka bâ'ân. Ètorotanna bânnè, berarti busen sampèyan. Otabâ binèna sampèyan sanèka ka sampèyan. Dina, pokon kakè mon cerewet ko' ngènom indri mengko'. Yâ, gelas, ah, monggo. Malè nyaman mon ngènom kakè. Aro bânnè cinta, ro, Pak, soro ngènom, buru cermet berarti kakè nèko. Lah, semakin bânnya' ngelarang, semakin bânnya' maènga', berarti orèng nèka nuduwaghi semakin cinta. Mola ta' enga' paènga' lakèna, molè ta' molè la jhânggi la jhâ' iyâ. Dâteng iyâ, ta' dâteng iyâ. Jinarat ino la jhâ' iyâ. Larat jinarat lè, wo. Kaulâ onjhângan dâ' Madhurâ, toman bâdâ orèng sè ajemput dâri orèng Karangasem Wonorejo nè. Penunjuk jalan ta' tao ka jalan, jhâjhâl la. Jhâ' penunjuk jalan ta' tao ka jhâlânna. Bâdâ è budi, "Engkèn sampèyan nèka toman dâpa' dâ' kennengnganna?" "Enten, Yai." Lah. Mè' dhâddhi penunjuk jalan, jhâreng èsoro bi' orèngnga. Orèngnga kennal bi' kaulâ. Lah, jhâ' ngoca' dhâddhi penunjuk jalan kakè mon dâ' iyâ. Sampè' bus-bus taruh sampè' ghi' bensin kaulâ, ghi' ta' nopa'an solar, iyâ, sè nopa'an solar, pèndhâ' sè mon ngirit, bânnya' karèna. Sampè' tadâ' bensinna, nyarè pom malarat è Madhurâ nè, Pak. Antrina luar biasa, jhâ' mon mellè bânnè sepeda motor malolo, jhâ' bâgiyân jurigina mellè kabbhi. Sampè' karè sakonè', arè dâ' remma dâ' sopir, "Ya apa iki lè' ghâ' ono bensin iki, ngècèr dâ' apa?" Kèng nèka mon lopot polè ghânèka koma' can kaulâ. Dâ' penunjuk jalan, mon lopot polè, ghâna èbuwângnga bi' kaulâ sampèyan. Pas ta' èbuwâng kaulâ sampèyan. Tèghâl pon, Yai, ta' ponapa pon, buwâng pon. Kaulâ ghellâ' apamètan dâ' rèng binè'. Èpakowasa apamètan can kaulâ. Pokon ko' mon ta' molè, jhâ' sarèng ko', Lè'. Oh, berarti kèng ta' cinta binèna. Berarti cermet sè binè' berarti. Ya, adâ' nelpon, adâ' nya-tanya rèya. Mulai selama perjalanan, kaulâ ghellâ', "Buwâng pon, Yai, ta' ponapa, ridho kaulâ ikhlas. Kaulâ ghellâ' apamèt dâ' rèng binè', ko' mon ta' molè, Lè', jhâ' sarè. Dina sowarghâ engko' la, berarti engko' buwâng-buwângè man-dimman bi' kèyaè, can." Para' èbuwâng neng Suramadu dhisa bi' engko' la. Malè kakan bâjâ dhi, cermet, cè' penunjuk jalan ta' tao ka jhâlân. Dimma? Penunjuk jalan ta' tao ka jhâlân. Rowa atanya ta' tao. Iki repot, nomer telepon panitia ini ta' tao. Ya, ta' mamong, ta' pegghel kaulâ, ta' èbuwâng ka saghârâ. Ya, nèka. Iki mon dhi'-dhiddhi' nelpon sè binè'. Dâmma, bujâr pangajiân. Iyut. Kemma ma' ta' lè-molè. Ya' ghi' toju' rè. Bârung. Kejjhâ' nelpon polè. Ta' molèya, ya' la dâlâ cellep sarapanna. Iyut, aro berarti cinta ka sampèyan. Njo' colo' taè bân mèlè nelpon ètto' lè. Jhârèng atanya polana tako' nyangsangè man-dimman ko' lakèna ko'. Lakèna ngalolè. Dâteng Maji Busro jâ. Hah? Cè' sepèdana kaloppaè dhin Maji bâdâ dinna'. Orèng anyong-nyongan molè. Jiyâ, ta' nyanyè ètanya'aghi bi' Buji. Jhârèng sepèdana kaloppaè. La mè' abâli polè Maji. Hu, ta' sepèdana kaloppaè Maji. La ngalolè la. Pon, la nèka semakin sering sampèyan maènga' dâ' orèng nèka, berarti semakin katella' napa cinta. Tayyib. Kemudian dari hadis nèka, "Yashuddu ba'dahu ba'dan wa syabbaka asabi'ahu." Nabi sallallahu alaihi wasallam mentasybik. Coma Kanjeng Nabi aberri' conto. Mon mentasybik tanangnga kancana, nèka nuduwaghi saling cinta. Sunnah hokomma. Katemmo kanca salaman, "Dâremma kabhâr, sehat, masyaallah. Kaulâ èngghi ta' segghut, tapè li-bâliyân èperghem sanèka sareng Al Ustadz Al Habib Taufik nèka." Teppa'na neng onjhângan Ji Rohani nèka dâri dâlem, dâri compo'na Ji Rohani ka mobil nèka, ètonton kambi tasybik sanèka. Kanjeng Nabi sering sanèka nèka. Nuduwaghi jhâ' cinta. Kor jhâ' lakonè dâ' rèng binè', congo' rèng binè' rèng lakè' kan anyet-grènyet, tanang dâ' tanang, noduwaghi jhâ' cinta rowa, tanang bi' tanang rowa katemmo sanèka. Salèng. Lah nèka noduwaghi, kor jhâ' dâ' rèng binè', noduwaghi dâ' padâ lakè'. Adapun mon tanangnga dhibi' hokom makruh, bâdâ sè adhâbu makruh hokomma. Nah, hokomma makruh. Nah, adapun mentasbik, napa nyamana mentasbik dâ' ka tanangnga kancana, nèka hokomma sunnah. Adapun mentasbik dâ' ka tanangnga orèng laèn, nèka hokomma makruh. Karena iblis ètondhung dâri sowarghâ, nèka adhângnga' bi' sanèka. Conto rèya, ngaku iblis engko' iban. Adhângnga'. Nah, mangkana orèng mon sanèka ta' ollè, karena nyaropaè ka iblis. Sedangkan Nabi Adam èpatoron dâri sowarghâ, bhâsana bânnè ètondhung, mon ètondhung ta' abâli polè. Èpatoron dâri sowarghâ, nondhu' Nabi Adam. Iblis sala adhângnga' ghi' sanèka. Yâ, nga' orèng-orèng di luar Islam rowa la. Mon arè Ahad ghu-lagghu, kan sanèka. Ah, arowa kancana juwa. Mangkana jhâ' sanèka sampèyan. Mon dâ' tanangnga dhibi', jhâ' sanèka. Mon dâ' tanangnga orèng sè èangghep akrab bi' sampèyan, aghândhèng tanang, ajhâlân otabâ nèka manuduwaghi, yâ, kor jhâ' napa nyamana sampèyan lè-mèlè mon semmo ghântheng, ngomo, yâ, berarti kèng alirna, aliran kaum Nabi Lut rèya la, lè-mèlè, mon dâ' mosowan ta' endâ'. Mon sedheng ghântheng endâ', wader bahaya, ta' beres berarti, yâ. Yâ. Tayyib. Adapun bangunan nèka, è dâlem Al-Qur'an jhughân èterrangaghi tentang bangunan nèka. Yâ, è dâlem Al-Qur'an èterrangaghi. Bismillahirrahmanirrahim. "Innallaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffa. Fi sabilihi yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus." Bunyan. Allah Ta'ala adhâbu, bâdâ kata-kata bunyan, bangunan. Sesungguhnya Allah mencintai orang-orang yang berperang di jalan-Nya dalam barisan-barisan yang teratur. Saking teraturnya barisan, saking lurusnya barisan, ka'annahum bunyanun marsus. Seakan-akan dia seperti suatu bangunan yang tersusun kokoh, yang tersusun rapi. Rapi barisna è dâlem peperangan. È dâlem barisan solat ghi' sanèka. Rapi barisna, rapet barisna. Anèka Allah Ta'ala cinta dâ' orèng anèka. Apa polè barisan perang? Barisan perang, yâ, ta' mungkin bhengghâng rèya. Ta' mungkin ta' lurus. Lurus. Ka'annahum bunyanun marsus. Nah, menunjukkan apa? Menunjukkan kekuatan Islam nèka molaè enga' satu bangunan, maka terciptalah kekuatan, kekompakan, persatuan, dan kesatuan umat Islam mon enga' bangunan ka'annahum bunyanun marsus. Molaè enga' bangunan nga' nèka. Maka, membangun satu bangunan tidaklah cukup 1 bulan atau 2 bulan, bahkan membangun satu bangunan tidaklah cukup 1 tahun ataupun 2 tahun, bahkan bertahun-tahun, berpuluh-puluh tahun untuk mendirikan satu bangunan yang kokoh. Untuk menghancurkan bangunan sangat, sangat gampang. Hah? Maancor bangunan, nemmen ghâmpangnga. Abângon bangunan nèka rèpot, malarat, membutuhkan beberapa elemen masyarakat, bâdâ tokangnga, ya, bâdâ kolina, bâdâ bahanna, macem-macem. Tetapi menghancurkan satu bangunan, anèka ghâmpang. Mangkana jhâ' sampè' mola terbangun hubungan antara sataretanan, sabâlâ'ân, satatangghâ'ân. Mon bâdâ orèng berusaha untuk menghancurkan bangunan, harus sadar. Nèka mungkin orèng-orèng sè ta' ghenna, mungkin orèng-orèng sè maancor nèka. Nah, mangkana, èdhâbuwâghi dènèng ulama, ki syair apa? "Mata yablughul bunyanu yauman tamamahu idza kunta tabnihi wa ghairuka yahdimuhu." "Lau kana alfu banin wa khalfahum hadimun lakafa, fa kaifa bibanin wa khalfahu alfu hadimi." Membangun satu bangunan, kapan akan selesai satu bangunan? Jika engkau membangun, tetapi ada orang lain, orang luar yang sengaja masuk dengan tujuan untuk menghancurkan bangunan. Mata yablughul bunyan? Yauma tamamihi? Atau yauman tamamahu? Kapan ini akan selesai bangunan? Jika engkau membangun, yang lainnya merusak. "Lau kana alfu banin wa khalfahum hadimun lakafa." Kalau ada 1000 orang membangun, satu orang menghancurkan, maka akan hancur bangunan tersebut. Lalu bagaimana satu orang yang membangun, 1000 orang yang menghancurkan? Ya ancor, Pak. Hah? Ancor bangunanna. Maka satarètanan, sabhâlâ'ân, bilâ pon akor, rokon, nèka enga' bangunan nèka saling menguatkan, bâdâ sè dhâddhi pako, bâdâ sè dhâddhi kabâ', ya, bâdâ sè dhâddhi semen, ghâmpèng, bâdâ sè dhâddhi, tercipta bangunan enga' gedung-gedung, ha? Gedung-gedung sè mencakar langit, sè tèngghi nèka, ghi karna èsabâbbhâghi bangunan nèka saling menyokong, saling membantu. Nah, nèka mesthèna orèng sè padâ iman ghânèka, ponan. Mesthèna orèng sè saling beriman, enga' bangunan, bânnè saling menjatuhkan, bânnè. Ah, jhâ' rèng mosona padâ imanna. Repot. Arè sè akhir, ya. Wah, ghâmbhârrâ molaè rammè, ya. Calon rowa ya Islam, calon rowa iman. Padâ iman, kèng èdingngaghi monyèna. Tak harus untuk kelihatan terang, tak harus memadamkan cahayanya orang. Ingin menjadi orang yang terbaik, tidak usah dengan cara-cara yang licik, menjatuhkan orang, menjelek-jelekkan orang. Mon ta' cara dâ'iyâ, ta' èkatèla' bhâghus, berarti terro èkatèla'a bhâghus, tapè ma' jhubâ'aghi orèng. Terro èkatèla'a abâ'na bersinar, tapè sinarra orèng èpatè'èn. Nèka cara-cara sè licik, cara-cara sè bulus rè nyamana, ya. Nah, adapun bersaing bhâghus, saling ghus-bhâghusân bangunan, saling wat-kowatan bangunan, ta' apa-apa. Tanpa mencerai-beraikan kekuatan sè laèn, tanpa, napa nyamana, tanpa mengadu domba di antara golongan bân golongan sè laèn. Adapun mon padâ Islamma bhidhâ pèlèyan ta' apa-apa, kor sè sampè' atokaran, padâ Islamma, padâ orèng imanna. Èngghi. La parcajâ ra, Bu, ta' karè kastana sampèyan. Adukung sapa kakè? Ro sè kanca'an rowa. Ha, ro sè kanca'an, marè la aghâjâ' ngakan bhâreng lalâng-dulangan, marèn ghânèka pancet ta' nyapa. Mè' endâ' èdheng-gendheng. Ya, nèka harus nèka bâdâ tertanam, tertancap dalam atè, sopajâ saling mengisi di antara satu yang lain, membantu kal bunyan. Ya, yasyuddu ba'duhu ba'dha, enga' bangunan nèka. Moghâ-moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Ya, moghâ-moghâ kaulâ panjhennengngan èparèngana umat Islam èparèng kakowadhân dening Ghustè Allah. Orèng-orèng sè beriman èparèngana persatuan, kesatuan, al-ittihad wal wahdah, bersatu. Ha, enga' napa nyamana lèntè, sapu lidi. Kalau dia sendiri, maka tak ada manfaat. Namun ketika dia kumpul dengan yang lainnya, dia bersatu, dia kompak, maka akan tercipta halaman yang bersih, akan habis itu kotoran, akan terbuang kotoran, karena bâdâna po-sapo nèka sè manfaat. Mon ta' bersatu dâri dimma? Èghâbây kè'-congkè'an ghighi, jâ. Hah? Ghâbây lèntè. Lèntè ghâbây apa? Ya, adâ' ghunana karo ghâbây jhujhin sè nèka tok. Tapè mon padâ sèttong ètalè'èn, ya, kowat, dhâddhi po-sapo, manfaat. Lè karo lè bânnya'an tok, tapè ta' bersatu, percuma. Hah, bânnya' kèng ta' bersatu, percuma. Orèng Islam palèng bânnya', mayoritas neng Indonesia, palèng rajâ seluruh dunia. Muslim terbesar Indonesia. Cuma ghi sanèka, potensi untuk sè atokaran, ya palèng rajâ Indonesia. Masya Allah. Ya, mandhâr moghâ kèng jhâ' kènè' atè, mandhâr moghâ ghi' èbersatuwaghi dening Ghustè Allah. Parèng kakowadhân umat Islam nèka bersatu polè. Mosona èngghi ghenna ponan, jelas è adâ'ân mata. Orèng-orèng kafir nèka pon mosona, karena mereka ampon berusaha untuk menghancurkan Islam dengan cara yang halus, dengan cara yang kasar, membunuh, membantai orèng neng Palestina nèka. Pon ghenna ponan mosona. Kèng Islam dhibi' apa la ta' patè korangan. Wallahu a'lam, dâ' remma carana. Ghi mandhâr moghâ bhâi mènta ka Pangèran. Èngghi, nyo'on ka Ghustè Allah. Sè bâdâ rèya la parokon. Hah? Parokon bi' tatangghâ, bi' tarètan, bi' bhâlâ. Oh, bulâ amèt ta' atolè, bulâ amèt ta' ya wè dinna la. Amèt bhâi. Mon kèra bâ'na ta' ghellem, jhâ' lèbât ghâriyâ ngallè laèn, malè ta' sakè' atè. Sè kèra ta' ngatèla'. Palèng enten, jhâ' bâles kajhubâ'ân, jhâ' bâles kalabân kajhubâ'ân, Bilâ kajhubâ'ân èbâles kajhubâ'ân, maka ana'na sampèyan bhâkal mâles kajhubâ'ânna, ta' rè-marè kajhubâ'ânna. Mon la sè istimewa, kajhubâ'ân èbâles kalabân kabhâghusân. Wah, iyâ, coma è dimma iyâ ta' nemmo, rèpot. Masè bulâ ta' kowat. Èpèsoèn, pas, "Alhamdulillah, sakalangkong." Adhu, ta' kowat. Èpèsoèn, "Tè', iyâ, tè' dhibi' dâ', iyâ." Hah? Iyâ, mon Kanjeng Nabi. Mon Kanjeng Nabi pon andi' sèfat enga' bhungkana korma. Èsampat è bâbâ èberri' korma. Manis rassana, kakan nyaman. Kadhâng la korma, bhungkana pao, nemmo samassa, èsampat bi' sampèyan, ghâgghâr, manis èkakan. Cè' sakèng bisa males bhungkana pao, jâ sampat kèya ghânèka jâ' la pola, binjul sampèyan. Yâ, tapè bhungkana korma ta' sanèka, èsampat aghrebek kormana. Kanjeng Nabi sampat orèng, adhu, "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. La ilaha illallah, "Wa ahsin ila man asa'a ilaik." Can malaikat Jibril ka Kanjeng Nabi, "Wa ahsin ila man asa'a ilaik," berbuat baik kepada orang yang berbuat buruk kepada kamu. Dâ' remma carana? Abhâghus dâ' orèng sè berbuat jhubâ'. Bisa, kecuali para bâli mon nga' nèka. Mon kaulâ ta' bisa, Pak. Ta' onèng mon sampèyan. Wallahu a'lam. Yâ, hajâ tamba asara hajâ. Mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Nah, ala kulli hal, nèka hadis nerrangngaghi tentang ta'awun, saling membantu di dalam ketaatan dan ketakwaan, janganlah membantu di dalam kemaksiatan dan keburukan. Nah, nèka katella', ketika kita sebagai orang yang beriman membantu orang yang beriman yang lainnya, nèka sama halnya dengan membangun satu bangunan yang akan menjadi bangunan yang kokoh, yang kuat, yang tidak akan mudah roboh walaupun dihantam apapun, angin, topan, badai, dan sebagainya. Karena bangunan tersebut kuat, mantap, maka ghi' terjalin padâ Islamma ukhuwah satarètanan nèka. Nah, jhâ' sampè' atokaran gara-gara bhidhâ pèlèyan, jhâ' sampè' siwa'an can rèng Jhâbâ ndak nyopo gara-gara bhidhâ pilihan, bhidhâ werna. Akhirnya sing konco dianggep musuh, sing musuh dianggep konco. Akhirnya kita onèng tak bisa membedakan bainal haqqi wal batil. Ya, silakan Anda memilih, sakejjhâ' aghi' nèka Pasuruan bhâkal bâdâ pèlèyan, ya. Bhâkal bâdâ pèlèyan bupati. Nah, terserah mèlè sè ka'emma sampèyan. Mèlè sè biru bâdâ, sè potè bâdâ. Mèlèya sè mèra ya bâdâ, terserah mèlè ka'emma. Kèng intina, jhâ' sampè' atokaran, padâ Islamma, padâ aghâmana, padâ Al-Qur'anna, ya, padâ Pangèranna, sèttong kabbhi. Ha? Al-ittihad wal wahdah. Nèka sè palèng penting, sehingga mon sampèyan berusaha mapèsa antara umat Islam dengan mengadu domba, dengan cara memfitnah di antara satu yang lain, demi Allah, sampèyan bhâkal tanggung jawab paghi' ngarsanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena Kanjeng Nabi begitu mencintai dâ' ka ommatta, bân tandhâ-tandhâna orèng sè cinta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, dia mencintai hamba-hamba Allah dengan cara saling mengingatkan di dalam kebaikan, mengajak untuk melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, barokah. Amin, Allahumma amin. Babu yaruddul musalli man marra baina yadayhi, wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك.